Ti paɣaba maa mi ni mali problem shɛli n ŋwana, bɛ ʒi ti yɔhim. Okay. Kamani tudi polo paɣaba ni zooi ka o tooi yi n-ti nyɛ liiga, underpants, singlet ka dam mali o yidaana maa n ŋwana ti paɣaba maa ʒili. Mm-hmm. So di zuɣu chɛmi ka ti gba dii ʒi ba yɔhimbu. Mm-hmm. You understand? Because a ku ʒiya unexpected ka a paɣa ti yi daa kunna ka gbubi singlet maybe three pair maa ma set mm. bee six pair maa set mm. ala ka o dali. Okay, so so n kanna like eh, kpɛŋ ŋɔ di ŋmani paɣaba ŋɔ ʒimi ni yi gbubila kafuni for instance maybe a mali a paɣa a mi o ka o bi tumdi tuun shɛli bini o nyini n tiri o ka o yi sambanni n ti gbubi liiga kpɛna nyin doo ŋɔ ku bɔhi o eh, o ni nyɛ liɣiri luɣu shɛli polo zaŋ da liiga ŋɔ zaŋ zaŋ tam o yirimina luɣu shɛli polo trust ni kani hmm. A ni yi pun bi taɣi a paɣa mhm. ka o yi sambanni ti gbubi bini na ti ti a shee a vihi o mhm. hali o mali tuma ka a nini bi tuɣi o mhm. shee a vihi o bari a nini yi tuɣi o ka o ka tuma gba a mi mi ni a tiri o liɣiri shɛli ni shɛli ni o ni mali nia ni o surprise a bee o viɛligi a dundɔŋ ka dundɔŋ nyaɣasi maa o yɛn saviri pom piipia just because of a surprise maa zuɣu mm. You understand? So o ti ʒili na a suhu yɛn paligimi ka maai. Yes. You understand? So a yi yi ka bi ti kɔhiri hijabi 5 million, 10 million ka a yi a ti kama n paɣa singlet ka n ye ka di be gbunni ŋɔ. Yes. Shee a da hijabi 10 million maa na ti N zaŋ a ti zaŋ Sa ala ka o zaŋ taɣi 10 million maa. O zaŋ maybe 20 cedis zaŋ taɣi million pi. That is it. But the paɣaba maa ʒili. That is just their problem here. Mm-hmm.